küsite , et mis asi on hardcore lifestyle . Hardcore lifestyle on see , selle trendi , kui kõik blogid on põhjas . pannakse sulle pidurid peale, sest sul ei ole enam kuhugi areneda, sest blokud kõik on põhjas. Täna ei ole tegelikult rinnapäev, sellepärast ei hakka pinta. Peaaegu hardcore, aga mitte päris. Ja ringteiku. Vaatame, mis triitsaga saab. Aga piitsaga. Mõelda aparaadi nüüd on.